وانفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. Jadi, ata nyang ka lheueh tabeuet, keusimpulan nyang geupeugah bak geutanyoe, geutanyoe manusia. Ata nyang dipeureulée lé manusia na lhée macam geupeugah. Ha, peukara-peukara nyang geutanyoe peureulée, ya, geutanyoe seulaku manusia. Peukara-peukara nyang tapeureulée lé geutanyoe manusia na lhée peukara, lhée macam. Ha, nyang peurtama, ya, taulang ata nyang ka likot lé kan. Nyang peurtama, ata nyang dipeureulée lé geutanyoe han jeuet hana-hana. Ata nyang tapeureulée musti beuna. Seuluruh manusia dipeureulée keunan, keu peukara nyan. Boh ureuëng tuha, boh mata aneuk miet, boh ureuëng inong, boh ureuëng agam. Boh ureuëng na iéleumé, boh ureuëng hana iéleumé. Ha. Peukara nyan mandum peureulée. Teuh peukara nyang geutanyoe peureulée lé mandum geutanyoe. Peukara-peukara nyang geutanyoe peureulée. Mandum geutanyoe peureulée keunan. Karena geutanyoe manusia, nyang peurtama makan minum. Geupeugah contoh. Contoh peukara-peukara nyang peureulée geutanyoe, makan minum. Nyang keudua, beuna teumpat tinggai, beuna rumoh. Ha, bék hana meuho geutanyoe, sabab geutanyoe kon cicém. Nyoe cicém ladôm teuseupôt iwoe ucong u. Ladôm iwoe lam bak ngom. Ladôm iwoe lam naleueng. Ha, meunyoe cicém. Tapi geutanyoe hana jeuet woe lam naleueng, beuna rumoh. Beuna rumoh. Ha. Meunyoe geutanyoe mantong sidroe, gohlom meukeuluwarga, geutanyoe meusti tabeuet. Tabeuet bak saboh pesantren beuna kama. Beuna kamar teumpat tidur, teumpat istirahat. Óh lheueh nyan beuna pakaian. Pakaian nyang meunutupi aurat. Nah, ka hana mungken geutanyoe. Udeb geutanyoe lagée cicak. Cicak hana bajée, hana luweue. Meunyoe ureuëng han jeuet hana bajée. Beuna bajée, beuna luweue, meunyoe ureuëng inong beuna androp. Wah, beuna pakaian dalam lom. Meunyoe ureuëng agam hana peureulée keu bajée kutang. Ha, ureuëng inong peureulée keu bajée kutang. Ureuëng agam hana peureulée keu androp, tapi peureulée beuna luweue. Beuna luweue dalam. Beuna luweue dalam, beuna luweue luwa. Oh, na luweue dua mantong hana dalam, nyan jaga beugét-gét. Nyang luweue nyan bék beukah-beukah thong. Bék beukah keue, bék beukah likot deuek, ikhém gob. Ha, teutapi kui ka deuh ata rot likot. Ha, teutajak ukeue ka deuh peue laén. Ha, malulah kitu. Ha. Jadi, meunyoe kon manusia hana peureulée keu pakaian. Ha. Nyoe manusia peureulée keu pakaian. Beu meunutup aurat. Ha. Ureuëng agam lagée pakaian ureuëng agam, ureuëng inong lagée pakaian ureuëng inong. Ha. Óh lheueh nyan geutanyoe peureulée lom beuseuhat. Beuseuhat badan bék sakét-sakét. Ha, meunyoe sakét, nyan geutanyoe han jeuet tapeubuet buet, hana bak tanyoe keumaslahatan dunia dan hana bak tanyoe keumaslahatan akhirat. Hana seuhat badan. Geutanyoe sakét, teutaseumayang, ha, beurijang lheueh, meunyoe treb-treb bacut ka han ék, sabab sakét. Meunyoe brat sakét, meunyoe tadong, han ék. Meunyoe taduek, ék. Ha. Jadi, peureulée geutanyoe beuna dalam keuseuhatan. Nyan mandum ureuëng geupeureulée. Mandum setiap bagoe manusia peureulée keu seuhat badan. Karena deungon seuhat badan, menunaikan segala perkara-perkara dunia dan menunaikan segala perkara-perkara agama. Óh lheueh nyan tuboh geutanyoe. Nah, meunyoe meuganggu bak pakaian, meuganggu bak keuseuhatan badan, nyan teuntée itimoh marah geupeugah. Nah, geutanyoe teungoh tajak-jak, ipoh lé gob. Nyan geutanyoe beungéh teuh. Beunci, hana seunang teuh. Teungoh tajak-jak, keunong duroe, luka, susah teuh. Jadi, tapeulahara mandum. Nyan karena barang-barang nyang teupeulahra nyan mandum-mandum dipeureulée lé manusia. Nyoe ata nyang dipeureulée lé manusia, nyan han jeuet ganggu geupeugah lé gob. Nyoe ganggu lé gob, ha, nyan gabuek. Geutanyoe na makanan di rumoh, na minuman. Trok pancuri cok. Wah, nyan meuganggu. Ha. Iteubiet rasa marah dalam até geutanyoe. Peukara nyang keudua, dipeureulée lé manusia, lé seubahagian manusia dipeureulée, lé seubahagian manusia teuk hana peureulée. Peukara nyang keudua geupeugah, ha, nyang dipeureulée lé seubahagian manusia, seubahagian teuk hana peureulée. Sesuatu nyang hana meularat dan hana ata nyan. Lagée miseue beuleu harta, beukaya raya. Ha, nyan manusia seubahagian dipeureulée beukaya raya. Tapi deungon hana kaya raya, ha, teutapi cukup makan. Nah, bak peuhidupan tanyoe cari makan cukup. Nyang geutanyoe meumada dan hana susah bagi ureuëng-ureuëng nyang ka na keutauhidan dalam até geuh. Nah. Óh lheueh nyan, na peukara-peukara nyang dipeureulée lé manusia, meugah, pangkat, ha, beuna ureuëng beureu ureuëng bantu di rumoh. Nyan lé seubahagian manusia peureulée, lé seubahagian manusia hana peureulée. Ha. Asai ka na harta meucukupi ka meumada. Ha. Hana jeuet keu susah deungon hana harta nyang le. Meunan cit ladôm peureulée keu pangkat ureuëng. Ha, bah ubit pangkat ka susah geuh. Seubahagian manusia teuk hana susah. Karena udeb nyan dak keudeh hana pangkat, hase taudeb. Ha. Teuma geutanyoe hana masyhur. Ha. Ladôm ureuëng meurasa masyhur, meurasa seunang bak masyhur, bak na pangkat nyang rayeuk. Ladôm hana pangkat bék keudeh. Asai ka seuhat badan, na harta cukup geupajoh, na rumoh nyang meumada untuk droe dan untuk keuluwarga, ka meumada, ka teunang nyang hana susah lé. Tapi, bak hana harta nyang le, nyan susah lé ureuëng-ureuëng jahé geupeugah. Ureuëng nyang hana iéleumé agama susah geuh. Ha, sabab deungon na keukayaan nyang le, ha, kaya raya nyan inong seunang that-that. Meunyoe na harta cukup-cukup mantong, nyan hana meurasa seunang nyang gobnyan, sabab seb pajoh cukup sagai. Ya. Tapi tanyoe han jeuet keu meularat, deungon sabab hana pangkat hase taudeb. Deungon sabab hana harta nyang le, hase cit taudeb. Ha. Hana le ini itu, ha, ladôm kaya macam-macam. Ha, toko geuna, tanoh blang na, ha, keubon pih na, binatang, ha, pih na, ha, na keubeue, na leumo, na sebagainya dum. Ha, nyan geupeugah keuteunangan bagi ata-ata nyan bagi ureuëng jahé. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka putôh tauhid ngon Allah, hana iduek susah bak hana meunan. Ha. Hana susah geuh. Deungon sabab hana pangkat, hana masyhur gobnyan dalam umum manusia, ya hana jeuet keu meuganggu. Nyang saboh peukara teuk geupeugah meunoe. Na peukara-peukara, ha, geupeureulée lé seubahagian manusia, lé seubahagian teuk hana peureulée. Umpama ureuëng na iéleumé, ya gobnyan peureulée beuna kitab. Meunyoe na kitab, na kitab fikah sajan geuh, na kitab tauhid, na kitab tasawuf, nyan gobnyan meurasa, ha, aman dan teunang. Ha, sabab gobnyan meukumat deungon iéleumé nyan. Lé ureuëng hana malém hana peureulée keu kitab. Ha, ka lheueh geubloe kitab, gét 50 boh ataupun 100 boh, geukeubah ngon gét. Nyan nyoe icok lé gob beungéh geuh. Ha, sabab ureuëng meukumat deungon iéleumé nyan. Ha, meunyoe ureuëng hana iéleumé, peue kitab nyan, bah itu udah hana kitab, ka hase cit. Ka hase teutap udeb, keupeue kitab-kitab. Ha. Jadi, ureuëng nyang na iéleumé gobnyan geuhoreumat iéleumé nyan. Teuka meuganggu iéleumé gobnyan, bak geumita iéleumé bak gob, bak geubri iéleumé keu gob meuganggu, nyan meurasa hana keuteunangan. Nah. Jadi, ureuëng nyang na iéleumé meurasa seunang gobnyan deungon le ureuëng nyang jeuet geubri iéleumé lé gobnyan. Nah. Watée ka hana ureuëng, Jak cok helmet bagian, nyan aman-aman mantong. Oh, ka han tem cok helmet balok, ka hana, geupeubuet keudroe geuh mantong. Jadi, ata nyang dibutuhkan lé manusia nyoe beda-beda. Ladôm keubutuhan seluruh manusia dibutuh keu ata nyan. Makan, minum, pakaian, nah, sehat badan, nyan mandum-mandum ureuëng hana nyang hana peureulée, mandum peureulée. Tapi meunyoe ureuëng nyang ka na iéleumé, na iéleumé tauhid, hana geupeureulée lé geuhnyan kaya raya, harta berlebihan, beulanja meulimpah ruah hana geupeureulée. Ha, adak teukeudi na geupakée ubé beurhajat. Nyang hana beurhajat hana geupakée. Ha. Jadi, geupeugah bak tanyoe, geuneuk peumeuri bak tanyoe, toh peukara-peukara nyang geuyue bak tanyoe beuna peukara nyan. Dan toh peukara-peukara dak teukeudi hana, hana meudarat. Jadi, pangkat, hana pangkat tanyoe nyang hana meudarat geupeugah. Hana harta nyang meulimpah ruah, harta na, cukôp makan. Ha, nyang hana meudarat, hana peue-peue. Tapi meunyoe ureuëng hana iéleumé agama, ha, asai ka dit mantong gohlom habéh, barô dit harta. Beulanja péng le mantong, tapi kayue nyan ka susah. Ha, sabab hana le. Sabab iduek seunang geuhnyan bak le-le. Asai ka kureueng, walaupun le nyan ka susah. Ha. Wa ammal qismus tsani. Wa ammal qismus tsani, fayumkinut tawassulu bir riyadhah ilal infikaki anil ghadabi. Nyoe paih bak teungoh nyoe. 166 idong arah teungoh. Adapun bermula pembagian yang kedua, maka mungkinlah oleh sampai seseorang dengan menguji coba selalu kepada melepaskan diri daripada marah atasnya perkara yang kedua. Perkara yang kedua meunoe, peugah meunoe. Ha. Contoh perkara yang kedua yang dibutuhkan oleh manusia, sebahagian manusia, berhajat. Tapi walaupun berhajat, hana mudarat watée hana. Contoh jih, harta nyang le, pangkat nyang rayeuk. Ha. Nyan lé jantong até manusia mandum galak. Ha. Mandum galak. Hai beuleu harta, beuleu beulanja. Ha. Péng meuumpang-umpang, meuguni-guni, mandum galak. Ha. Tapi walaupun galak, geupeugah, ha, meunyoe taneuk peuglah droe bak galak nyan, na cara. Geuyue ingat sabe bak geutanyoe. Mungken tapeuglah droe teuh keu galak keu harta nyang le, dan keu galak masyhur nama bak manusia nyang ramé, yaitu na pangkat. Karena mungkinlah oleh mengeluarkan cintanya perkara yang kedua daripada hatinya. Keu harta nyang le geupeugah jeuet tapeujôh. Galak nyang na lam até tanyoe jeuet tapeujôh, jeuet tapeugadôh geupeugah. Deungon peue tapeugadôh? Wa dzalika bi ay ya'lamal insanu anna watanahul qabru wa mustaqarrahul akhiratu. Dan bermula demikian cara menghilangkan cinta hati manusia kepada perkara yang kedua, dengan bahwa diyakin oleh manusia akan bahwa sungguh tempat berteduhnya itu kubur. Kubur. Tanoh ie geutanyoe nyang tanoh ie ubé buet, kubu geupeugah. Ha, gampông teuh. Gampông asli, gampông tanyoe asli kuburan. Teuta-éh lam kubu hana jak-jak taho lé. Ya, nyang gampông asli. Ya. Nyoe teungoh taudeb nyoe gampông di Blang Mé Barat, tapi hana asli. Ya. Gampông pat Blang Mé Barat. Gampông di kota, di meulasah kota Jeunieb. Gampông di Bireuen ataupun gampông tanyoe Samalanga. Nyan hana asli gampông tanyoe. Nyang gampông nyang asli bah kuburan. Nah, taingat, tanyong lé ureuëng tanyong gampông lôn pat kubu. Ya kubu gampông asli. Jadi tanyoe nyoe le that galak tu kan. Takalon gob kaya geutanyoe pih susah teuh hana kaya. Takalon pakaian gob, yum saboh pakaian gob, 12 boh pakaian geutanyoe. Nyan pih ka susah teuh. Susah teuh. Nyan 12 boh pakaian geuh nyan saboh. Ha, galak teuh. Saboh pakaian geuh nyan, payah tapeusapat pakaian ureuëng laén 12 boh ilée. Nyan saboh. Memang galak teuh pakaian nyan, tapi meuhai that payah peubloe leumo saboh. Nyan ingat. Ingat keu gampông asli. Gampông asli geutanyoe kuburan. Ha, lheueh meuninggai kubu. Hai kubu teuma pakaian meuhai-meuhai that. Saboh pakaian geutanyoe payah peubloe, payah beuna pakaian gob 20 ôn ilée. Keupeue jai-jai that man. Gampông asli kubur. Ha. Ha, pokok jih ka teutap lé nasihat. Ka? Wa mustaqarrahul akhirah, dan tempat kekalnya, ha, tempat kekalnya negeri akhirat. Ya, yang kekal selama-lamanya. Tak mati-mati lagi. Ya, hari akhirat. Nyoe uroe akhirat nyan mustaqarruhu, tempat kekal selama-lamanya. Nyang hana maté-maté lé. Nah, keupeue teuma harta jai that-that? Jeuet keu susah watée hana harta nyang jai, nyang le. Ha. Keupeue pangkat teuma rayeuk that? Mustaqarrul akhirah, tempat kekal selama-lamanya negeri akhirat. Ha, nyang negeri akhirat, amai geutanyoe beuleu. Amai deungon sabab iéleumé nyan. Ha, beukalan amal deungon sabab harta. Ha, harta geutanyoe tateumé boh bak nyang jeuet-jeuet keu beukai watée maté. Nyan nyang jeuet. Ha, nyang jeuet keu pangkai ubé buet. Wa annad dunya, wa annad dunya mu'irun. Ma'barun, wa annad dunya ma'barun ya'biru 'alaiha. Dan bahwa sungguh dunia itu tempat berlalu. Ha, nyang ilalu ya seorang atasnya dunia. Udeb di ateueh bumoe nyoe keu teumpat jak-jak. Teumpat berlalu, teumpat pijak-pijak, jak keunoe, jak keudeh. Meunyoe jak keunoe, jak keudeh nyan bak-bak nyang beutôi, nyang jeuet keu amal, nyan jeuet keu amalan, nyang jeuet keu beukal. Maka keu hana. Donya nyoe geubri pinjam keu tanyoe siat udeb lam donya. Dan untuk tajak-jak sagai. Jak u timu, jak u barat, jak u tunong, jak u barôh. Seulama teungoh udeb. Bah hana lé udeb, ka hana lé jak-jak. Nyan jak-jak nyan rumasa udeb jak pakiban. Jak dari rumoh, jak mita iéleumé, nyan jeuet keu beukalan, jeuet keu amal nyang saleh. Ha, tajak bak syedara tu u arah timu. Tasamong silaturahim, bahkan tasamong silaturahim, ureueng inong ka meuninggai, aneuk ka meuninggai, tajak tasamong silaturahim. Ha. Na kak, na macut ideh daerah timu. Gobnyan hana geuwoe-woe keunoe ka meuthon-thon, tasaweue gobnyan. Nyan jak nyan jak beurlalu kheun. Tapi jak beurlalu nyan walaupun sebentar, nyan jeuet keu beukalan hari akhirat. Ha, karena untuk menyambung tali kasih sayang. Ha. Wa anna dunya ma'barun ya'biru 'alaiha, dan bahwa dunia itu tempat berlalu yang berlalu ia seorang atasnya dunia. Wa tazawwadu minha qadra darurah, dan mengambil bekal daripada dunia kadar berhajat. Nyan jeuet keu beukai, tapeuduek lé nyan ubé kadar darurah geupeugah. Geutanyoe peureulée beuna makanan, peureulée beuna minuman. Ha? Peureulée beuna makan minum. Nah. Nyan tapeubuet lé geutanyoe ubé peureulée. Bék sampai tinggai buet-buet ibadat nyang peureulée nyang laén. Nah. Geutanyoe mita beulanja, bôh ureueng agam, bôh ureueng inong, bék tinggai seumayang, bék tinggai puasa. Ha, bék jahé geutanyoe beuna iéleumé. Ha. Sesuatu yang memerlukan kepada iéleumé, beuna iéleumé. Peue-peue atra nyang wajéb di ateueh ureueng inong terhadap suami gobnyan, nyan beuna iéleumé. Lé ureuëng agam meunan cit, peue-peue nyang geuwajébkan di ateueh sidroe suami teuhadab ureuëng inong geuh nyan nyang beuna iéleumé. Ha. Kareuna geupeugah, geuwajébkan di ateueh ureuëng agam geupeurunoe iéleumé agama keu peurumoh geuh. Hase geupeurunoe keudroe, geupeurunoe bak gob. Ha, nyan keuwajéban di ateueh ureuëng agam watée ka jeuet keu lakoe. Ha. Geujaga sigala sesuatu nyang jeuet keu taát peurumoh dan nyang jeuet keu hana taát peurumoh nyang geujaga bak ureuëng agam. Ha. Ureuëng inong hana muphom masalah he. Ha. Geupeurunoe lé ureuëng agam. Ha, dan geujaga lé ureuëng agam. Geutanyoe tinggai seumayang, tinggai buleuen, ka trok, ha, ka tika buleuen. Ha. Paih asa uroe. Ha, asa uroe mantong asa. Ka putôh, ka beureuséh. Nyan ka wajéb asa nyan. Ha. Bak akhé asa, 2 minét teuk keuneuk habéh asa, watée nyan tanyoe datang suci. Ka suci geutanyoe ureuëng inong. Nyan walaupun bak ujong, nyan geuwajébkan seumayang. Nah, walaupun hase taseumayang bak watée nyan, kareuna gohlom tamanoe. Nah. Teukeudi putôh he, ha? Sidroe ureuëng inong putôh he bak akhé watée luho. Ha. Lé seumayang saboh rakaat geupeugah. Paih putôh siat lé ka itamong asa, nyan luho nyan wajéb qadha. Ha. Man nyoe ureuëng lakoe geuh hana iéleumé, hana meugeuteupeue pih, pakriban peurunoe ureuëng inong geuh teuma. Ha. Maka droe peureulée keu iéleumé, ureuëng laén nyang ka jeuet keu ngon geutanyoe beuna iéleumé. Ha. Sabab dumpeue geupeugah, ha? Ureuëng inong ka meuninggai lakoe geuh. Nyan jeuet jak saho. 4 buleuen 10 uroe. Ha. Tidak boleh ke mana-mana. Ha, geubijak saho. Alasan barangkapeue keudeh, hana alasan. Bak geutanyoe na alasan, bak Allah hana teurimong alasan. Ha. Ha. Sabab lam donya nyoe mita beukai beubeutôi geupeugah. Ha, bék tamita beukal deungon alasan-alasan nyang teupeugah-peugah keudroe teuh. Ha. Kiban cara ayah lôn, suami lôn ka meuninggai lôn, lôn keureuja kantô. Lôn keureuja kantô, ibi pré kantô sibuleuen. Leubeh manyang ikoh gaji, bah ikoh keudeh. Yo, yo, keu ikoh gaji, geukoh geutanyoe lé tuan teungoh teumaté teuh, geukoh-koh teuh. Ha, mita ngon. Watée tajak u keudè carông, gob mita ngon. Ha, watée maté lakoe, pakriban tanoh. Maka alasan hana tanoh mita ngon. Tajak u Lhokseumawe, jak u Medan ngon, ngon na. Peureulée sidroe tujoh droe na ngon. Dudoe teuka rumoh ngon lakoe ka hana lé ngon. Nyan si alasan-alasan keras kepala. Ha, alasan-alasan keras kepala. Tak mau menerima aturan Tuhan. Nah. Nyoe geujak laén nyang droe sabe-sabe na ngon geuh. Ha, lheueh meuninggai lakoe ka geupeugah hana ngon geuh. Apa itu orang? Orang keras kepala. Orang keras kepala. Ha. Gaji. Ya, tagaji, tajok péng. Ho laén, apa nanya, ho laén hana gasien, pasai keunan gasien. Ho laén hana gasien, dumpeue na. Ha. Cek ibi mantong tujoh macam. Nyang mirah that, mirah bacut, mirah u. Ha. Mirah jambu pih na, nyang itam pih na, nyang coklat pih na, dumpeue na, trok bak keunan ka gasien. Ho laén hana gasien-gasien. Ha, nyan alasan teupeugöt-peugöt. Alasan teupeugöt-peugöt. Alasan dibuat-buat. Hanya tabuat-buat geutanyoe alasan. Ha. Ah, nyan na cara singoh, na cara. Ah, na peugah cara singoh. Teuk bab-bab nyan geupeugah cara. Ah, gobnyan ka meuninggai lakoe geuh. Aneuk geuh ramé. Ah, nafakah payah geuminta keudroe, ék jeuet. Ah, nyan geupeugah, na geupeugah aturan, aturan jih geupeugah. Ah, geupeugah. Ah. Kon sampai nyan teuh hana bu geupajoh tanoh, hana, hana geupajoh tanoh, bak teuh bu geupajoh. Geubri na cara, na jalan pokok jih. Walaupun buet han jeuet, teutrok bak seubab-seubab nyang ka dibolehkan, na jeuet eunteuk. Pokok jih geutanyoe tamah alasan untuk teutap di rumoh karena meuninggai suami, Alasan beubeutôi, bék alasan tapeuna-peuna. Ha. Nyoe dalam rumoh jeuet. Nyoe dalam komplek rumoh jeuet. Ha. Nyan jarak meunurot areal rumoh. Ha, kadang rumoh di teungoh. Pageue u tunong jiôh 20 meter, u timu 20 meter, u barat 20 meter. Dan hana jalan nyang iginiring nyang lalu lalong manusia. Ha, nyan jeuet keuduek dak, jeuet keuteubiet dak u luwa, tapi keu u luwa pageue, dalam pageue. Tapi nyang di halaman rumoh geuh nyan na jalan dan na manusia-manusia banyak nyang berlalu, ya hana bi duek keunan. Han bi teubiet trok keunan. Ya. Wajéb ihdad peugah ureueng inong. Ha, jadi cara peugah untuk tapeuglah droe teuh keupada sesuatu nyang memerlukan lé geutanyoe manusia, peukara-peukara nyang hana meularat keu hana. Nyan geuingat nyang bahwa, ha, kan, teumpat piôh tanyoe, teumpat piôh tanyoe, tanoh ie tanyoe kubu. Dan teumpat nyang keukai singoh seulama-lamanya neugeri akhirat. Donya nyan pinjaman dan teumpat beulalu sagai siat. Ha. Geuyue mita beukal dalam donya, ubé peureulée. Ha. Nyang hana peureulée, bék peubuet, nyang peureulée-peureulée mantong peubuet. Ha. Wa ma wara'a dzalika alaihi wabalun fi watanihi wa mustaqarrihi. Dan bermula barang-barang seleubih daripada demikian, atasnya seseorang itu menjadi bahaya pada hidup di tanah airnya, yaitu dalam kuburnya, dan di negeri akhiratnya. Ha. Geutanyoe, ha, jeuet tapeubuet buet-buet nyang kira-kira kon ibadat. Ha, tapi ubé peureulée. Ha. Fayazhadu fid dunya, maka menzahidkan diri ia seseorang pada penghidupan dunia. Ha, geutanyoe meunoe peugah beuzahid dalam donya. Arti zahid dalam donya, tapeubuet nyang peureulée-peureulée, hana peureulée bék tapeubuet. Ha. Meunan cit bak makan minum geutanyoe geuyue peumada deungon kadar nyang meucukupi, bék beureulebihan. Wa yamhu hubbaha an qalbihi, dan menghapus ia seseorang akan cintanya, akan cintanya dunia. Maksud dunia sesuatu yang dihinakan daripada hatinya. Geutanyoe bék galak keu donya, arti galak keu donya, arti dunia kan perkara-perkara yang menghinakan. Nah, perkara-perkara buet-buet nyang hana mulia bak agama nyang kheun dunia. Nyoe buet-buet mantong mulia dalam agama nyang hana kheun dunia. Ha. Walau kana lil insan kalbun la yuhibbuhu la yaghdabu idza darabahu ghairuhu. Geupeugah ateueh perumpamaan keunoe contoh. Jikalau adalah bagi seseorang manusia itu anjing, yang tiada kasih ia akan dianya anjing, niscaya tidak marah ia apabila memukul akannya anjing oleh lainnya, oleh orang lain. Geutanyoe na asèe saboh. Na asèe, asèe geutanyoe. Tapi hana meurasa galak teuka asèe nyan. Udeb nyoe, ha, lam kawasan rumoh geutanyoe. Teuh malam iwoe, teuh uroe ijak. Tapi tanyoe hana galak teuka asèe nyan. Nyan apabila ipoh lé gob, han beungèh. Ha, teukeudi ipoh ata-ata nyang hana tagalak, ka hana beungèh. Meunan kheueh geutanyoe peugah, ha, peue kheun até geutanyoe keu donya. Ha. Teukeudi, ya, diganggu lé gob bèk beungèh teuh. Ha. Bèk meuganggu. Ha. Na Honda ban tabloe mantong, barô Honda. Keu kai cue, nyan bèk sampai bak taseutôt Honda nyan 3 minggu hana meurumpok, bèk sampai tinggai teuseumayang teuh. Ha. Bèk sampai teuh taseumbayang, silap rakaat-rakaat seumbayang. Ha, nyang geubi. Ya. Ka gadôh Honda. Seumayang leuhô ka lhèe rakaat ka tasaleuem laju. Ha. Seumayang maghrib dua boh rakaat ka tasaleuem laju, susah teuh. Ha, sabab ka gadôh Honda. Nyang geupeugah, meunyoe lagèe nyan cara geutanyoe mantong cara lagèe nyan, nyang geutanyoe mantong meukumat that até keu donya bah. Peue cit ka gadôh tak seutôt. Ha, kareuna hék bak tabloe. Ha. Tapi bèk sampai mengganggu seumayang-seumayang. Tu bak rakaat-rakaat seumayang mengganggu. Ha. Nyang berarti tanyoe mantong meukumat até bah. Meukumat até keu benda-benda nyang dihinakan. Ha. Nyang keuh bak tapeugadôh ata nyan payah bah bacut. Ha, payah. Sabab droe geutanyoe cit meukumat keunan. Ha. Hék ka tapeusapat péng, 5 thôn tapeusapat péng. Tabloe teuk Honda hana kredit di tanyoe, kontan tabloe. Watèe nyan ka icue, nyan susah teuh. Ha. Nyan bak peugadôh susah nyan meusoe-soe bah. Ha, bak peugadôh susah bèk mengganggu. Ha. Nyan hék bah. Ha. Ladôm musibah keudroe geuh karu ngon ureueng laén. Kareuna musibah ka susah, ka karu ngon gob. Ha. Padahai wak ureueng laén ka karu ngon ureueng laén. Ha, nyan kareuna meukumat that keudeh. Jadi, peugah contoh nyoe, apabila sidroe ureueng na asèe, tapi hana galak keu asèe nyan, asèe geuh nyan, nyang dikeudi ipoh lé gob, hana peue-peue, hana beungèh. Tapi dikeudi asèe nyang geugalak that geuh nyan, nyang ipoh lé gob, nyan beungèh keu ureueng poh. Ha. Fal ghadabu tab'un lil hubbi. Maka bermula marah hati seseorang manusia itu diikut ia bagi cintanya. Ha. Jadi beungèh ngon hana beungèh meurok galak. Meunyoe brat galak, ya, nyan brat beungèh. Kan? Teugadôh ata nyang tagalak. Brat that galak. Nyan teugadôh ata nyang tagalak nyan, nyan brat beungèh peugah. Ha. Farriyadatu fi hadza tantahi ila qum'i aslil ghadabi. Farriyadatu fi hadza tantahi ila qum'i aslil ghadabi. Maka, bermula menguji-ujikan diri pada ini tempat, itu sampai ia kepada menghapuskan pokok-pokok marahnya seseorang. Dan bermula dianya itu yang jarang terjadi. Jadi, meunyoe sesuatu nyang brat tagalak lé geutanyoe, nyan brat that benci geutanyoe, brat that marah até geutanyoe, teugadôh. Nyan untuk tapeugadôh marah dalam até, nyan geupeugah geuhon. Ha. Keucuali ureueng nyang ka kuat-kuat. Wa qad tantahi ilal man'i min isti'malil ghadabi wal amali bimujibihi wa huwa ahwanu. Dan terkadang-kadang sampai ia riyadhah kepada menegah diri daripada datangnya marah, daripada datangnya marah, dan beramal dengan sesuatu yang mendatangkannya marah. Ha. Meujan-jan bah meunoe. Ék cit ureueng geupeugadôh beungèh droe geuh, hana meuganggu até geuh deungon sabab geugadôh ata nyang geucinta. Kadang-kadang trok sikeunan. Ha. Pakon trok? Ha. Karena hana geupeutoe deungon sabab-sabab nyang gaséh geuh nyan keu sesuatu nyang geucinta nyan. Ha, jadi, peukara nyang bak geutanyoe manusia, na nyang musti beuna, ha, na jeuet na, jeuet hana. Ha. Na, oleh nyan peukara saboh teuk, sibagian manusia peureulèe keu peukara nyan, sibagian manusia nyang laén hana peureulèe. Ha. Ureueng na ileumèe, geuhoreumat ileumèe. Ha. Ureueng nyang horeumat ureueng na ileumèe soe? Ureueng na ileumèe. Ureueng nyang galak keu ileumèe baru geuhoreumat ileumèe. Meunyoe ureueng hana galak keu ileumèe, nyan hana geuhoreumat ileumèe. Dan dikeudi ramé that ureueng peugah lagèe ileumèe nyang beutôi, ha, han geupatéh cit kadang-kadang. Ha. Nyan karena gohlom na taufik dan hidayah daripada Tuhan. Fa in qulta, maka jika engkau bertanya, ad-daruriyyu qismil awwali ta'allumu bi fawatil muhtaji ilaihi dunal ghadabi. Maka jika engkau bertanya, bermula daruri daripada pembahagian yang pertama, sesuatu yang berhajat daripada pembahagian yang pertama, itu merasa pedih jiwanya dengan luput sesuatu yang dihajatkan kepadanya, ketiadaan marah. Maka bermula siman nyang sabit bagi zaman itu ada satu kambing, padahal bermula dianya kambing itu, itu kekayaannya. Nah, qutnya. Nah, ata nyang peureulèe lé gobnyan untuk cari makan. Maka mati ia kambing. Niscaya tidak marah ia atas seseorang. Sidroe ureueng na harta geuh. Harta jeuet keu teumpat cari makan di sinan. Sidroe ureueng na kaméng geuh. Meumaté di kaméng, teuh maté kaméng, ia hana susah geuh. Nah. Tapi meunyoe kumat, meunyoe até geuh nyan mantong meukumat ngon qut, deungon cari makan, nyan teuh maté kaméng nyan susah geuh. Teukeudi maté kaméng deungon sabab sidroe ureueng laén. Bak iba matoe ka keunong kaméng gobnyan, ka maté. Nyan keu ureueng ba matoe nyan, ureueng po matoe nyan beungèh geuh. Ha. Tapi nyoe ureueng ka beutôi até, hana meukumat ngon até gobnyan ngon kaméng, nyan hana beungèh geuh. Ha, hana beungèh geupeugah mantong, kiban tapeugöt teuma. Ka trok ajai kaméng lôn ngon matoe droeneuh. Ha. Man bayeue mantong. Padum yum kaméng lôn, neujok péng mantong. Ha. Kheun ureueng nyang peupo, hana lôn sengaja, yum kaméng droeneuh 2 juta. Neubri lôn lakèe kureueng mantong, 1 juta siteungoh, jeuet cit. Ha. Nyang 500 teuk ka geuniet keu seudeukah. Nyan nyoe ureueng, nyan geupeugah hana meukumat até deungon harta. Ha. Lé geutanyoe dosa teuh, walaupun hana teusengaja wajéb, wajéb bayeue. Ya, wajéb bayeue. Ha. Kiban? Ya. Meunoe, meunoe geupeugah. Han geubi peuleueh binatang nyoe malam. Malam han geubi peuleueh binatang. Nyoe uroe jeuet peuleueh. Ureueng na tanaman geupageue. Ha. Ha, geupageue. Ha, geutanyoe hana tabi alasan. Ka taba matoe keunong leumo gob maté bak jalan. Hana jeuet keu alasan leumo droeneuh peuleueh bak jalan. Ha, wajéb bayeue. Man dosa hana geutanyoe sabab hana tasengaja. Meunyoe tasengaja tapeupok leumo, nyang peurtama dosa, nyang keudua payah bayeue. Ha. Meunyoe hana tasengaja bak tapeupok, ha, meupok leumo, maté leumo gob, wajéb tabayeue. Ha. Ha. Sabab meunoe jak ubé buet droe. Ureueng pula tanaman wajéb peugöt pageue. Ureueng pula tanaman wajéb peugöt pageue. Hana geupeugöt pageue geujaga watèe uroe. Meunyoe ureueng po binatang, malam han jeuet peuleueh binatang, puwoe rumoh. Hai, nyan huköm asal. Tapi nyoe ka geupeugah peuraturan lé Pak Keuchik. Ha? Peugah peuraturan lé Pak Keuchik. Lam gampông tanyoe soe-soe mantong peulara binatang ikat. Nyan wajéb tapatéh peuraturan nyan tapi. Ha. Lam gampông nyoe soe nyang peulara binatang ikat. Ha. Nyang geukheun lé Pak Keuchik beutôi. Nyan lé geutanyoe aturan nyan wajéb patuh. Ha. Nyoe hana tapatuh dosa. Sabab lam gampông tanyoe keuchik kheun ulil amri, raja. Ha. Kheun lé Pak Keuchik, soe mantong peunduduek gampông lôn nyang peulara binatang, boh leumo, boh kaméng ikat. Ha. Ureueng nyang pula tanaman ka geupeugah pageue, geupeugah, hana geupeugah ka hana. Nyoe peugah lé Pak Keuchik, soe nyang peulara binatang ikat. Nyan lé tanyoe wajéb tapatéh peurintah nyan. Ha. Nyoe hana tapatéh dosa teuh. Ha. Ha, geutanyoe, ha, tapula padé, ha? Tapula padé. Hana tapageue, nyan jaga padé nyan watèe uroe. Watèe malam tawoe rumoh, kareuna geuyue bak ureueng po binatang, hana peuleueh-peuleueh binatang nyang malam puwoe rumoh. Puwoe lam weue. Ha. Di ateueh ureueng peulara binatang, ha, geuyue peulop binatang watèe malam, geuyue puwoe keudéh rumoh. Ha, Ha, lam bak teumpat droe, bak bara droe. Ha. Nyoe uroe jeuet peuleueh bah. Ha. Oi, pajoh ata gob, na po, ata gob nyan na po, na ureuëng jaga. Ha. Jadi le peue, ha. Ha, ladôm kadang-kadang berlainan, geupeugah lé Abu Pulan, pulen, geupeugah lé Abu sigoe teuk, ka keu lagée gobnyan peugah. Nyan gohlom teuntée hana saban iéleumé dua, walaupun laén peugah. Ha. Bak geujaweueb kadang-kadang beda, tapi iéleumé geusaban mandua geuh. Hai lagée ureuëng tanyong, kana ureuëng tanyong pakriban cara Abu. Ilôn lôn sie keureubeuen keu Abu Nèk lôn, keu Nèk Tu lôn. Nèk Tu lôn nyang nan tusoe nan sagai. Gaya hana turi. Tapi meunurot ureuëng peugah, ubé hareuta nyang kamoe teurimong mandum, boh tanoh blang, boh inan mandum ata gobnyan. Nyoe lôn sie keureubeuen saboh keu gobnyan. Geukheun lé sidroe Abu, hanjeuet, bak hana geuyue. Geuyue tan, hanjeuet peusie. Geukheun lé Abu sidroe teuk, kasie ju keudeh. Padum boh kasie, saboh kasie, saboh teuk ju keudeh. Jadi, tapeugah, Abu jéh geupeugah hareuem. Abu nyoe jeuet geupeugah, nyan bicara Abu nyan. Nyan bék karu geutanyoe. Ha. Kadang-kadang di ureuëng tham keubah hana geuyue keupeue kasie. Hanjeuet kasie. Iji na utang ngon gob nyang golom geupeuglah. Ya peuglah utang lé bék peubuet sunat. Ya, kan? Peue nyang sie-sie keureubeuen, sie keureubeuen nyoe sunat. Ji na utang ngon gob ka jameun ka hana bayeue-bayeue. Hai ka bayeue utang-utang lé babeh baru ka sie keureubeuen keu Nèk Tu keuh. Ha, lé Abu jéh geuyue-yue gobnyan. Jeuet Abu lôn sie keureubeuen. Padum boh ka sie saboh, ka sie saboh teuk lé. Ha. Jadi, walaupun Abu di antara Abu na beda-beda pendapat bak geujaweueb, iéleumé gobnyan kadang-kadang mantong saban, mantong sama. Ha, hana dawa. Teuh-teuh nyang yakin teuh. Teuh-teuh nyang yakin. Ha, teuka lé-lé pendapat teuh cocok-cocok nyang yakin. Ha, nyang hana yakin bék tacok. Maka geutanyoe beuna iéleumé peugah. Ha, beuna tabeuet lah. Ha, dak teukeudi meudawa-dawa gob, tapeubuet lé geutanyoe, hana tameudawa lé, tapeubuet laju. Ha. Baik peugah lé Abu. Padahai jeuet tasie keureubeuen meugeuyue hana. Ha. Ha, ilôn kadang-kadang dapat untung kau likot, meunan sidroe ureuëng kaya meuninggai. Ha. Ilôn ngon gobnyan, baru masa udeb, ka ilôn ayang-ayang ngon gobnyan. Ka ilôn peukaru-peukaru, tuha-tuha gobnyan ngon lôn. Ha. Dudoe meuninggai geuh. Leupah uroe neujoh, ha, geujak saban lôn, hai tu lôn peugah bak droeneuh na. Neupeugah bak nyoe neusie gajah keu lôn saboh. Ha, keu ureuëng kaya nyan. Neupeugah bak nyoe neusie gajah that keu lôn saboh. Teungoh lôn peugah laju, leuhôi aneuëk geuh. Hai, nyoe meupadum uroe teuk ka trok haji nyoe, ka sie keureubeuen keu ayah keuh. Watée tabloe ayah, keubeue ka bloe, beuraya ka bloe keu lôn. Ha, lôn bloe keubeue saboh, lôn bloe keubeue. Nyoe inoe na yum keubeue daerah, ubena yum keubeue nyan, nyoe inoe na yum 45 juta. Raya keubeue. Ha. Ha, lheueh sie keubeue lôn peugah, ka peusapat syedara keucatet di gampông jih padum na syedara Abu keuh, syedara droe keuh gampông jih nyang ka bagi mandum keu syedara keuh. Dan ureuëng gampông inoe nyang gasien-gasien ka jok. Ha. Sabab watée nyan gampông nyan na keureubeuen laén kan? Na keureubeuen ata ureuëng laén. Jadi, tabileueng syedara nyang na gampông di sinoe, gampông jiôh-jiôh padum droe na syedara. Peue 50 droe, peue 60 droe, tapaket-paket, tatumpok. Ha. Ha, nyan keuh lôn leumah gobnyan beutôi. Sabab lôn kayém meulichan ngon gobnyan, rumoh Saudi bukan. Ha, ka lheueh, hareuta geuh le. Le hareuta geuh. Mai ibadat kureueng gobnyan bacut. Ibadat kureueng. Hai kayém lôn peukaru. Bah nan jak haji gohlom. Puan sép péng, na péng balong. Hai droeneuh tu sabe abang-abang bayak peukaru gob sabe droe. Kan droeneuh kan nyoe han sép péng na balong kun jak haji keudeh. Hana teumé jak haji. Ha. Ilôn lah meuninggai nyan, peugah bak aneuk keuh. Ka jeuet buet badal haji. Ka jak ju bak ayah, ka tanyong padum sép badal haji. Nyoe peugah lé ayah, peue buleuen nyoe geujok, ka jok ju keu lôn. Tapi ayah meunyoe gohlom na ureuëng nyang keureuja untuk badal haji, han jok lé péng droe keuh. Lé tapeugah, geukontek ngon ilée deh, meunyoe na ureuëng badal haji baru geujok. Ha, beusalah watée nyan jok bak almarhum ayah. Keu badal haji gobnyan. Jadi paih watée haji nyan si keureubeuen dan badal haji. Ya. Kiban? Hana gadoh lôn deungoe. Karu-karu ngon meusen jih. Kiban? Kiban? Karu ngon meusen jih, dan mereka akan karu meusen jih, deuh lôn deungoe. Kiban? Han, han. Peue na sampai han sah keureubeuen, ha? Itu nyoe gampông di Jeunieb. Di blah mai barat gampông tu, ha? Tasi keureubeuen keu ayah tu. Na Serai Samalanga 620 droe, ha? Di Leuen na meulimong droe. Lam Leumé, blah mé timu na meutujoh droe. I Pulon Rangkiléh na limong droe. I gampông tajok cit. Ha. Ureuëng i gampông nyang brat-brat putôh na meu-12 droe ataupun 15 droe tajok mandum. Nyan sah keureubeuen tanyoe. Na geukheun, ék sampai na geukheun tanyoe pinah keureubeuen u luwa nanggroe? Hana. Ha, hana. Ha, sah. Ha. Ha. Nyang bèk meunoe peugah, ata tanyoe tasi keureubeuen i gampông, geuyue kalon ilée keu ureuëng-ureuëng nyang di gampông, ureuëng-ureuëng nyang fakir miskin i gampông. Ha. Tajok keu ureuëng kaya, sah? Sah. Ha, bèk enteuk, ka hana tajok keu ureuëng kaya, seudangkan keureubeuen leubeh, tapi keu han sah keu ureuëng kaya. Sah. Ha. Mak meunoe peugah, jok keureubeuen keu ureuëng gasien leubeh rayeuk pahala daripada jok keureubeuen keu ureuëng kaya. Ha. Sabab ureuëng kaya dak hana tajok lé geutanyoe, geuhnyan sie leubeh bak droe geuh. Di ureuëng gasien kadang-kadang nyoe hana tajok lé geutanyoe, hana teumé pajoh eungkot sie. Singoh uroe beurang hana teumé pajoh, hana teumé pajoh eungkot sie. Ha. Lagée tanyoe jok seudeukah, ha? Jok seudeukah keu ureuëng hana meu'oh saoh. Geuseumayang pih sang na, sang tan, meutateupeue tan. Pih tajok seudeukah keu gobnyan, peue ata takasan. Aneuk i rumoh ubit-ubit. Ha, ureuëng gasien, tapi gasien dumpeue. Donya gasien, akhirat-akhirat gasien. Hai gasien dumpeue. Seumayang-seumayang hana keu gasien trok, gasien habéh. Ha. Oleh nyan harta hana, rumoh geuh pih hana, seumayang pih hana. Maka gasien habéh. Ha, geujak bak tanyoe tajok seudeukah, tajok breueh lhèe arè, tajok péng bacut, tajok saka bacut, tajok ruti biôk. Peue ata takasan tanyoe, ipuwoe u rumoh. Ha, walaupun jih hana meunan-meunan, aneuk deuek i rumoh nyang hana makanan. Yo, yo. Kiban, tajok seudeukah keu ureuëng nyan. Jeuet jih geupeugah, tapi pahala ubit. Ubit pahala. Ha. Aduh, meunoe kan, geupeugah peuraturan gampông. Kajok fitrah-fitrah nyang na seumayang, nyang na seumayang bèk kajok fitrah. Ya, bèk meunan. Teukeudi tanyoe kajok keuchik bèk meunan. Ha. Karena geujok fitrah, ya, geujok fitrah keu ureuëng deuk. Keu seumayang hana seumayang nyan urosan droe. Tapi geutanyoe nyang jok peugah meunoe. Tajok seudeukah keu ureuëng nyang na ibadat, leubeh rayeuk pahala. Tajok keu ureuëng hana ibadat, na cit pahala ubit. Na cit pahala. Hai, geupuwoe seudeukah geutanyoe keu ureuëng geutanyoe u rumoh. Aneuk ubit-ubit mantong. Gobnyan memang ka tuha, tapi ibadat meunan-meunan meutan. Bèk tapeugah peuraturan. Kajok jakeuet fitrah keu ureuëng na seumayang, hana seumayang bèk kajok-jok. Nyan bèk tapeugah, bèk tapeugah meunan. Ha. Bèk tapeugah aturan meunan. Ha. Han geubi bah. Ha, han geubi lagèe nyan. Kan tapeugah pula, kan tapeugah keu ureuëng nyan peue-peue laén jeuet. Ha. Ha, na sumbangan dari presiden. Sumbangan presiden. Ha. Setiap KK, ha, na péng, péng BOS dari presiden untuk thôn 2025, ha. Yue kalon KK. Takalon yue KK-KK nyang hana seumayang hana jok. Na tajok dit, begitu, KK-KK nyang paih-paih le tajok. KK-KK nyang kurung-kurung paih, kurung paih tajok, nyang jeuet buah meunan. Dit tajok, karena kurung gét akai. Ngon soe kurung gét akai? Ngon Allah Taala. Ha. Fa in qulta ad-daruriyyu minal qismil awwali ta'allumu bi fawatil muhtaji ilaihi dunal ghadabi. Maka jika engkau bertanya, bermula daruri daripada pembahagian yang pertama, itu merasa pedih dan susah dengan sebab luput sesuatu yang diperlukan kepadanya, tidak mirah, tidak marah. Maka bermula orang-orang baginya orang tersebut itu ada satu kambing, padahal bermula adanya kambing itu, itu harta qutnya, maka mati ia, niscaya tidak marah ia atas seseorang pun. Wa in kana yahsulu fihi karahatun, walaupun hasillah padanya itu rasa benci hati. Hana seunang geuh, dengan sebab maté kaméng hana seunang geuh. Ha, tapi ketentuan Allah tetap geuteurimong. Wa laisa min darurati kulli karahatin. Dan tidak ada ia perkara tersebut itu daripada darurah seluruh kebencian. Dan tidak adalah daripada darurah tiap-tiap kebencian itu marah. Karena bahwa manusia itu merasa sakit ia dengan sebab fasdi wal hujamah, dengan sebab geubeutek dan geubeukam. Wala yaghdabu alal fasadi wal hujami, dan tidak marah ia di ateueh pekerjaan beutek dan beukam. Nyoe geutanyoe watée geubeukam kan, bukon geusie kulét dekat kan sakét. Merasa sakét geutanyoe, watée luka, bak geusie, bak geutôb, rasa sakét. Tapi keubuet beukam na marah, hana marah. Karena bak beukam nyan peugah jeuet keu ubat. Bunoe sakét keuieng teuka padub uroe. Lheueh geubeukam bak keuieng, geucok darah bak keuieng, ka hana lé sakét keuieng. Ha. Teuingat keu luka, beu-o bak tabeukam. Tapi teuingat keu faedah, ha, peureulée tabeukam. Faman ghalaba alaihi tauhidu hatta yaral asya'a kullaha biyadillah, fala yaghdabu. Maka bermula siman yang telah kuat atasnya man oleh tauhid kepada Allah Ta'ala, sehingga melihat ia akan seluruh perkara itu sabit pada kekuasaan Allah. Dan daripada karena sebab itu, maka tidak marah ia atas seseorang daripada makhluknya. Nyoe ureuëng ka kuat tauhid, ha, peue-peue mantong keujadian, nyan mandum nyan hana merasa marah hati, hana susah. Ha, dan hana beungéh keu ureuëng laén. Karena peue-peue mantong keujadian deuh bak geuhnyan, ha, dari Allah. Peue keuh sesuatu yang menyenangkan ataupun sesuatu yang menyusahkan. Geutanyoe tateupeue, tateupeue, tapi hai tapeutheun. Ha? Lam lhée uroe nyoe ka hana péng, meusiribée hana péng. Tateupeue, tateupeue nyan nyang peuhana nyan Allah Taala. Tapi teutap susah teuh. Nyang berarti geutanyoe gohlom na tauhid nyang sebenarnya. Ha, kan? Tateupeue, tateupeue nyang peugaseng geutanyoe lam lhée uroe nyoe sehingga hana péng meusiribée. Nyan karena sebab daripada Allah. Ka neugrak gasien, ka keutrok gasien. Nyoe neugrak kaya, ka keu kaya. Ha, tateupeue, tateupeue, tapi até tanyoe teutap hana teurimong. Nyan berarti gohlom kuat tauhid. Ha, gohlom kuat bukon tauhid tanyoe kepada Tuhan. Ha. Percaya, percaya, tapi tak bisa tahan. Ha, tak bisa tahan. Ha. Tena kejadian yang menyenangkan, nyan seunang até geutanyoe. Ha, tena sesuatu yang menyusahkan, nyan susah até geutanyoe. Ha, dan beungéh teuh keu ureuëng-ureuëng laén. Ha, tateupeue, tateupeue daripada Allah. Datangnya senang daripada Allah. Datangnya susah daripada Allah. Dan segala sebab-sebabnya datang daripada Allah. Tapi geutanyoe rasa mengganggu. Watée trok sesuatu yang menyusahkan, ka susah geutanyoe. Ha. Sehingga haba-haba hana meukeunong tapeugah haba ngon gob karena susah. Nyan berarti keutauhidan geutanyoe mantong leumoh peugah. Mantong leumoh. Tapi ka tateupeue ka jeuet geupeugah. Ka teuyakin, nyan ata neupeutrok lé Allah. Ata baroe ata neupeutrok lé Allah cit. Ha. Wa man waqa'a milkun, fala yaghdabu ala ahadin min khalqihi, Maka tidak marah ia seseorang atas seseorang yang lain daripada makhluknya. إذ يراهم مسخرين في قبضة قدرته. Karena melihat ia akan mereka itu makhluk, itu yang ditundukkan semuanya pada genggaman kekuasaan Allah. كالقلم في يد الكاتب. Ha, sama seperti polpen pada tangan orang yang menulis. Ha. Sidroe ureuëng geumat pena. Peue nyang geutuléh? Ha, soe nyang tuléh? Kon ureuëng bah. Ha, ureuëng nyang tuléh. Pena memang nyang bentuk tulisan pena, nyang peubentuk tulisan pena. Tapi nyang tuléh kon ureuëng. Ha, jadi meudaleh keu ureuëng. Nyoe keujadian barangkapeue, tapi datangnya daripada Allah. Ha. ومن وقع ملك بضرب رقبته لم يغضب على القلم. Dan seperti man yang jatuhlah oleh milik dengan memotong lehernya. Ha, niscaya tiada marah ia atas pena. فلا يغضب على من يذبح شاته. Maka tidak marah ia atas orang yang menyembelih ia akan kambingnya. Bermula dianya kambing itu qutnya, makan sehari-harinya. Ha, kekayaan geuhnyan. Kambing geutanyoe ka isie lé gob. Taingat ju, meunyoe hana neugrak sie lé Allah, hana rôh isie kambing geutanyoe. Ha. Tatanyong keupeue sie kambing lôn, lôn pike kambing droe lôn. Ha. Padahai dudoe di lôn sie ka lôn kalon ka deuh keu ata droe lôn, ata droe nyoe. Ha. Jadi lé nyoe tateurimong alasan ureuëng nyan, walaupun kadang-kadang sulet. Ha. Karena taingat ju, ha, nyang grak sie kambing neugrak lé Tuhan, lam ka hana neugrak Tuhan, hana geusie kambing lôn. Ha. Jadi tanyoe bak tapeukuat-kuat tauhid payah tapeukheun-peukheun. Ha, walaupun ka tateupeue keudeh kan. Nyoe hana tapeukheun-peukheun untuk peukuat, hana tem kuat. Ha, karena geutanyoe meupép-pép rijang. Ha. Hana meupép-pép lidah, meupép-pép até. Ha. Bak haba tapeugah beutôi, tapi até teugohlom jiteurimong. Nyan berarti tauhid bak lahé sagai geutanyoe, bak baten gohlom na. Ha. Nyoe. Nyoe. Iya. Ha. Icu ata nyan tu. Dudoe geujak pajoh, po geujak pajoh. Tapi po geujak pajoh keunong peungeuet lagèe nyan. Isie kaméng lé awak muda i meulasah. Dudoe ka masak, jak kalon po-po kaméng jak pajoh lom. Nyan na ata nyan. Payah. Payah bayeue. Ha. Payah bayeue hana pukoh-pukoh. Keudroe kali pajoh saboh pingan na payah bayeue. Pukoh 30 ribèe hana pukoh-pukoh. Ha. Payah bayeue. Ha. Nyan dosa dua pue. Dosa bak cue kaméng gob, oleh nyan bak peungeuet gob lom, peungeuet ureueng po kaméng. Ha, geupike geuh nyan sie kaméng gob, padahai sie kaméng nyan ka icue lé awak nyoe. Ha. Nyan na buet ureueng-ureueng awai, ureueng-ureueng awai na buet cit lagèe nyan ka tuha-tuha inoe. Ha, ladôm peugah keudroe geuh. Lheueh geucue kaméng ureueng sidroe ureueng, lheueh tagueng kaméng, kalon po-po kaméng lom. Ha, pajoh ngon droe geuh nyan. Singoh barô geuteupeue kaméng geuh nyan. Na wajéb bayeue, wajéb. Ha. Hai meunyoe geupidit hana peue-peue. Pi meukumat uroe akhirat. Ha, meukumat uroe akhirat. Ha. فيندفع الغضب بغلبة التوحيد, maka hilanglah oleh marah seseorang dengan sebab kekuatan tauhidnya. Meunyoe tanyoe ka kuat tauhid, hana beungèh. Keudroe hana beungèh, keu gob hana beungèh. Ha. Man Nabi hantom beungèh. Nabi teubeungèh-beungèh ni cit. Tapi beungèh Nabi hana saban ngon beungèh geutanyoe. Ha. Beungèh Nabi bak teumpat-teumpat yue peubeungèh droe lé Allah bak Nabi. Bak teumpat-teumpat nyang hana beungèh, hana beungèh Nabi. Ha. Karena kheun Nabi, lôn saban lagèe gata-gata cit. Ha, meunyoe peue-peue nyang beungèh gata, ilôn beungèh lôn. Nyang seunang gata, seunang lôn. Nyan kheun bak sahabat. Nyang seunang-seunang gata, seunang lôn. Nyang beungèh-beungèh gata, ilôn beungèh lôn cit. Ha, man kheun Nabi, ilôn walaupun beungèh, harôh lam salah ilôn. Ha, nyang gata kadang-kadang tabeungèh teuh, ha, rhot lam salah. Ilôn lé syaitan, ha, neupeulara lé Allah. Ilôn walaupun ka beungèh, deungon sabab beungèh nyan, hana iduek, harôh bak salah, mantong bak beutôi. Ha. Nyan tanyoe tabeungéh teuh rhot lam salah. Ha. Nyan hai tateun. Ha. Ha, tapeugah lé gob pane jeuet. Pane jeuet paké-paké, ha, ngon ma teuh. Hai puk mama teuh man. Ha, kan? Bak takheun meunan ka sigoe dosa. Ha. Puk mama gaya nyang hana turi tanyoe. Nyang na turi geutanyoe, nyang na turi geutanyoe si geutanyoe sabe. Nyang hana turi-turi geutanyoe. Hai kan, walaupun hana turi nyan mak teuh hanjeuet meunan. Dan hanjeuet-hanjeuet pihak ikut beutôi lagèe nyang sabe keu lôn. Ha. Nyan tanyoe rhot lam salah watèe beungéh. Nabi han rhot lam salah. Ha. Nabi kan hana beungéh, na beungéh cit. Bak teumpat-teumpat nyang beungéh Allah, beungéh Nabi bah. Bak nyang teumpat seunang Allah, seunang Nabi. Geutanyoe meubalek. Ha. Teubeungéh geutanyoe, kan? Bak nyang seunang-seunang Tuhan ka beungéh geutanyoe. Ha. Bak beungéh-beungéh Tuhan hana beungéh di tanyoe. Ha. Allah beungéh tapi tanyoe hana beungéh teuh. Ha, meutuka. Nabi hana meunan. Nyoe Nabi ka beungéh, bak saboh-saboh buet Allah pih beungéh cit. Ha. Bak na, bak buet-buet nyang seunang Nabi, Allah pih seunang. Meunyoe geutanyoe, karena tauhid hana beutôi, bak-bak nyang beungéh Tuhan seunang geutanyoe. Ha, bak-bak nyang seunang Tuhan, inan beungéh geutanyoe. Ha. Jadi bèk meutuka. Ha. Geutanyoe peugah teubeungéh bèk rhot, ha, dalam nuraka. Deungon seubab beungéh bèk rhot sagai dalam nuraka. Ha. Meunan cit deungon seubab seunang. Bèk rhot sagai deungon seubab seunang nyan u dalam nuraka. Ha. Wa yandafi'u aidan bi husni dzanni billah, dan terhindar pula dengan bagus sangkaan dengan Allah Taala. Gadôh beungéh até geutanyoe meunyoe ka jroh zan deungon Allah. Wa huwa an yara annal kulla minallah, wa annallaha la yuqaddiru lahu illa ma fihil khiyaratu. Dan bermula dianya, bagus zan dengan Allah itu bahwa melihat ia seseorang akan bahwa seluruh perkara itu datangnya daripada Allah, dan bahwa sungguh Allah tiada mentakdirkan ia Allah baginya seseorang kecuali akan barang yang sabit padanya itu na kebaikan. Lé Allah hana teukeudi nyang na-na buet-buet nyang jroh-jroh keu geutanyoe. Meunyoe hana jroh, hana teukeudi, walaupun bak geutanyoe meurasa pahit. Ha. Peue nyang ka neupeudatang lé Allah na keubagusan bagi geutanyoe. Contoh jih geutanyoe sakét. Ha. Lam sakét nyan susah geutanyoe, hanjeuet jak saho. Tajak han ék tajak saho, ha, taurôh han ék taurôh sapeue. Tapi bak Allah, bak sakét nyan neugeubri keubagusan. Geutanyoe le dosa. Neupeusakét teuh. Ban neupeusakét, neupeuamphon dosa lé Tuhan. Ha. Tapi bak diri sakét geutanyoe meularat teuh. Beureukan jeuet tajak keunoe, tajak keudeh. Tapeubuet nyoe, tapeubuet jih, taurôh nyoe, taurôh jih. Ngon sakét ka han ék lé. Nyan geutanyoe susah. Tapi Allah geuneuk hapus dosa geutanyoe deungon geupeusakét. Kiban? Ya. Ya. Kan geutanyoe meunoe. Watèe tanyoe sakét lagèe tapeugah nyoe sakét. Ha, tapi tanyoe beutateupeue ka até tanyoe bèk marah keu Allah lah. Ha. Ha, laén, bukon laén zan kepada Tuhan. Nyan bèk laén sangkaan kepada Tuhan. Peue-peue nyang neupeutrok keu geutanyoe oleh Tuhan, walaupun pahit, nyan beutateupeue na keubaikan bak pahit nyan. Ha, beungèh até tanyoe, keujadian nyang ka neupeutrok keu geutanyoe lé Allah, beungèh até teuh, hana seunang teuh. Tapi beutayakin, pakon neuteukeudi lé Allah meunan, na keubagusan untuk geutanyoe. Ha. Nyang keuh peugah contoh nyoe, terkadang-kadang adalah kebaikan pada waktu sakitnya, dan pada waktu laparnya, dan pada waktu lukanya, dan pada waktu terbunuhnya. Kadang-kadang kebaikan Tuhan neubri keu tanyoe deungon sabab sakét. Oleh deungon sabab deuk. Ha, geutanyoe gasien meuteudeuk-deuk droe teuk-teuk, jan-jan droe, jan-jan deuk. Tiep-tiep peue na buah kapeue hawa ka hana ngon tabloe. Ka deuk teuh. Ha. Dan seperti lukanya dan seperti terbunuhnya, maka tidak marah ia seseorang sebagaimana tiada marah atas orang yang berbekam dan atas orang yang fasadi, atas beutek dan beukam. Geutanyoe teuh tabeukam, geusie kulét, sakét. Tapi walaupun sakét, teuh teubiet darah eunteuk ka puléh peunyakét. Geutanyoe memang susah. Buet-buet nyang kira-kira hana menyenangkan, mengganggu geutanyoe, teuh neubeutrok lé Tuhan. Igob sehat-sehat, tanyoe sakét-sakét. Igob seunang tajak barangkaho. Igob kaya-kaya, geutanyoe gasien-gasien teuh. Igob na dumpeue, tanyoe ka hana sapeue. Akan merasa pedih, susah, gundah dan sebagainya. Tapi beutaingat, neubri beurangkapeue lé Allah boh sesuatu yang menyenangkan ataupun yang menyusahkan, yang semuanya na kebaikan dari Allah yang Allah teupeue keu geutanyoe. Itu hana teupeue. Ureueng hana sakét-sakét. Nyang sidroe teuk sakét sabe-sabe. Le sakét ngon sehat. Nyan soe nyang peuleueh sakét? Allah. Peudit sehat Allah cit. Keu ureueng nyang peusehat sabe-sabe. Sabe-sabe geuh sehat. Soe nyang peukeukal sehat keu ureueng nyan? Allah cit. Meunyoe ka lagèe nyan geutanyoe hana beungèh keu droe dan hana beungèh keu gob. Ureueng pakon benci? Ureueng sakét ladôm benci keu ureueng sehat. Ureueng gasien benci keu ureueng kaya. Karena hana tauhid lam dada. Nyoe ka na tauhid lam dada, hana benci-benci keu ureueng laén. Trok bak ureueng brôk akai hana benci. Hai sidroe ureueng, ka jameun ka meukawen ngon peurumoh nyan ka peuet ploh thon, paké sabe-sabe. Paké sabe-sabe pih hana geuboh. Meusigoe hana geuboh. Meusigoe hana geucre. Itanyong lé gob. Pakon teungku droeneuh dumnan iprang lé peurumoh teunang mantong? Makanan lôn geukheun. Makanan lôn, lôn teungoh udép. Neubri makanan keu lôn, lôn teungoh udép. Lôn teuka meuninggai singoh hana lé makanan nyan. Lôn teurimong mantong faedah. Hana jiteupeue lé gob. Ureueng laén jiteupeue dum. Ureueng nyan sabe geuprang lé peurumoh, ka meuploh-ploh thon, ka na cucoe-cucoe geuprang sabe lé peurumoh. Pakon hana geucre-cre? Dan pakon hana peugah-peugah bak gob? Teunang mantong. Hana beungèh geuh. Kana ka geuingat. Ilôn ureueng jih teuh lôn meukawen lôn istikharah. Ya Allah, Teungku, toh-toh ureueng inong nyang jeuet keu peurumoh lôn, beutoe ureueng inong ngon lôn dan beu lôn beutoe ngon ureueng inong nyan. Toh-toh ureueng inong nyang jeuet keu peurumoh lôn, neupeutoe ureueng inong nyan ngon lôn dan neupeutoe lôn ureueng inong nyan. Toh aju, meukawen aju. Na aneuk dari dua boh, nam boh. Dari nam boh, lapan boh. Dari cucoe saboh ka na padub-padub boh. Lheueh paké sabe. Soe paké? Peurumoh geupaké keu nyan tiep uroe. Keu lheueh keu nyoe kamoe nyoe dum-dum na ipaké lé peurumoh ka paloe, nyoe ka kutiok krueng nyoe lagèe nyan. Tapi pakon geuh nyan aman that lagoe, hana sapeue-sapeue. Peue-peue nyang barangkapeue jeuet. Peue-peue nyang ibloe geubloe aju. Kira kuah, kupike lagèe nyan, peue-peue nyang ibloe geubloe, paké sabe lé peurumoh, pih aman that lagoe. Tauhid kuat. Tauhid kuat. Lôn ka geuingat ju, lôn dalam ileumèe Allah, dalam azali, lôn lakoe jih peurumoh. Lôn lakoe jih peurumoh. Berarti lakoe jih nyang keu lôn. Peurumoh lôn nyang keu jih. Ya. Hana paké-paké. Hana paké-paké. Pai seb geuhon. Siuroe 12 jeuem, phét sabe hana pamem sigoe. Pih aman, tenang-tenang saja. Bahkan tenang-tenang saja. Orang laki-laki itu kuat, kuat ketauhidannya. Kiban tauhid geuh nyan? Suami adalah saya, isteri saya itulah dia. Jadi, jih lakoe jih lam donya nyoe hana keu lôn lakoe. Ilôn peurumoh lôn nyang keu jih. Hanjeuet laén. Ijih hanjeuet keu lôn, ilôn hanjeuet keu jih. Jih hanjeuet keu laén. Ilôn pih hanjeuet laén, beunyan cit. Ka geuingat lam azali, gohlom lahé lôn ka lheueh neutuléh. Lôn pulan bin pulen, lahé uroe pulan, maté uroe pulen, peurumoh lôn soe nan, ka lheueh meutuléh nan. Geuingat mandum lagèe nyan, maka tak apa-apa. Segalanya tak apa-apa. Aman mantong. Ladôm beu hai ka ribot dan sang beureutoh nanggroe. Bai peugah dia, "Puah, ka lom buet pi." Beu hai teupeu paké lé, ikei gob-gob. Malèe tanyoe watèe ka peugah bak nyan. Hai saba. Hai saba. Jadi, manusia nyoe hana saban-saban geupeugah. Beda-beda karakter, derajat beda-beda. Ladôm orangnya tinggi jiwa, ladôm rendahnya. Ladôm ilmunya, ladôm jahilnya. Ladôm sabarnya, ladôm emosinya. Ureueng agam lagèe nyan, ureueng inong lagèe nyan. Ladôm ureueng agam bingkeng. Sapeue-sapeue ka beungèh lé. Ladôm hana sapeue. Barangkapeue jih keu lé ka. Heh, lagèe. Khem sabé geuh nyan. Tatanyong teuk, "Tah na beungèh, bukan ke?" Puah beungèh dayah, mah, dah sapeue ibu. Dah sapeue ibu, ka pungo jih, pungo-pungo tanyoe lah. Ha, geuba tanyoe. Padahai berigen jih cit ngon até, tapi nyoe mulut geuh nyan seunyum seulalu. Padahai até geuh sakét cit. Ya, ai tapeureumeun dah. Peue tapeureumeun. Tika lagèe nyan sabé. Tapeureumeun that. Hana karu, hana ribot. Sabab seunyum seulalu, pane na ribot teuma. Jadi penting that geutanyoe. Bak ta bergaul dengan saudara teuh, bak bergaul dengan jiran, bak bergaul, bak berteman dengan orang banyak. Maka peugah Nabi, banyakkan olehmu akan orang-orang yang mengenal dengan, nah, tapeule lé gata, keunalan gata beule gata. Geuyue bak tanyoe. Lé Nabi geuyue tanyoe, tanyoe beule ureueng meuturi. Tapi tanyoe ka hana tameuturi. Nyoe kira-kira hana ngon tameuturi. Hana tajak keunoe, hana tajak keudeh. Karena peugah bak le meuturi ngon manusia, setiap manusia itu ada syafaat untukmu, bah. Perbanyak olehmu akan kenalanmu, akan orang-orang yang kenal-mengenal dengan kamu. Karena setiap manusia yang kenal-mengenal dengan kamu, ada syafaat kebaikan untuk kamu, bah. Nah, geutanyoe nyoe le ureueng meuturi peugah le syafaat. Di donya le syafaat, uroe akhirat na syafaat. Nyan keuh peugah, maka peugah keuh berkenal, kenal mengenal olehmu dengan jalan yang dicintakan oleh Allah. Jangan kamu kenal mengenal dengan jalan-jalan yang dimarahkan oleh Allah. Geutanyoe teuleum meuturi beule amalan, beule amalan kebaikan. Bèk watèe ka le meuturi, le amalan kejahatan. Nah, nyang geuuseuha bak droe teuh. Geutanyoe ubah geuyue peuseunang-seunang droe. Dan keudi sakét, bèk that pèk-pèk geutanyoe keu sakét teuh. Teukeudi geutanyoe gasien, bèk le that tapeugah bak gob. Tapeugah bak Allah mantong. Ya Allah, Teungku, gata gasien kulét nyoe. Neubi beukaya, nyan ka lakèe bak Allah. Nyan teuka neubi lé Allah, neuputôh geutanyoe deungon seubab-seubab. Ha, yang memudahkan dan yang mengkayakan. Ha. Di ureueng ladôm takalon aman-aman, tapi nyang susah lam batén, batén nyang susah. Ladôm ureueng takalon sang-sang susah, padahai hana susah, geupeususah-susah droe geuh. Susah-susah droe geuh. Wa rubbama takunul khiyaratu fi mardihi wa ju'ihi wa jarihi. Dan kadang-kadang adalah kebaikan pada waktu sakitnya dan laparnya dan lukanya dan dibunuhnya. Maka tidak marah ia sekali-kali, sebagaimana tidak marah atas orang yang berbetik dan berbekam. Li'annahu yara annal khiyarata fihi. Karena sesungguhnya seseorang itu melihat ia akan bahwa sungguh kebaikan itu padanya. Nah, padanya luka yang dilukakan dengan sebab betik dan bekam. Fayaqulu, "Hadza ala hadzal wajhi ghairu muhalin." Maka berkata ia seorang, "Bermula ini pekerjaan, di atas ini kelakuan itu tidak dimustahilkan." Nyang geutanyoe geupeugah, taingat sabe udeb geutanyoe manusia. Sebagai manusia, sebagai geutanyoe manusia, geutanyoe makhluk. Nyang khalek geutanyoe Allah Taala, bah. Nyang peujeuet geutanyoe, peujeuet mak geutanyoe, ayah geutanyoe, dan manusia-manusia laén nyang syedara geutanyoe, mandum Allah Taala. Neupeuudeb lagèe keuheundak Allah, neupeumaté pada watèe nyang dikeundak lé Allah. Ha. Peue mantong nyang takalon bak gob, bèk tameututoe keucuali tutoe-tutoe nyang keubajikan, jeuet keu amalan nyang saleh. Jadi peue mantong takalon bak ureueng laén dan takalon ateueh droe teuh, teuh tamarit, beurôh dalam marit nyang jeuet keu amal nyang saleh. Teukeudi meuseureh até keu ureueng laén, teukeudi tapeuteubiet deungon lidah beungéh ureueng laén nyan, nyan talakèe meu'ah. Ilôn baroe na teuseureh até lôn keu droeneuh. Beurijai lôn keu droeneuh baroe. Tapi takheun hana, nyan tapeugah. Ha, neupeuidin beuh. Ha, neupeuamphon desya lôn. Bèk singoh watèe maté lôn meukumat ngon droeneuh. Baroe ilôn brigel lôn keudroe, tapi lôn kheun kalimat-kalimat nyang teucela ngon até lôn, brigel lôn keudroe baroe. Peue ata neukheun ngon até pulan. Oh, nyan neukheun bit beungèh lôn, nyan kheun neupeumeu'ah. Ha, ata nyang brigel deungon até lôn baroe neupeumeu'ah. Pat lakèe idin teungoh udép. Ha, lam até teumatang saban cit. Ya, cuma peugah hana brat that dosa. Nyoe ka tateubiet deungon lidah, nyan ka dua kali dosa. Ha. Ha, benci di keu gob, peue ngon até di tutoe. Ha, nyan dosa geutanyoe ngon ureueng nyang tabenci nyan. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Ha. Ilôn kitab nyang beuet nyoe lôn rasa payah ilôn. Ilôn na payah. Ilôn rasa puih kitab nyoe lôn seumeubeuet. Ha, kan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح بالكتاب صدورنا ويسر به أمورنا وعظم به أجورنا وطلق به لساننا وقوي به أجبارنا بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم استودعنا علما ما علمتنا فاردده عند احتياجنا ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.